nangpaleponji. Haladak sitame ilitum Karbi Anglong arat aphan kopu-an, kopuson ali kedoji ma pini arni anta paklang thelang. Ali ke aveveklo, ali ta chingvarbelo, laso apotsi Karbi Anglong arat aphan ta chingvai haihedetlo. Chingvaive pin pensi alongle abangke atum peketlo solar project along sitame. Lasi non abangke song do-an cherap rin pen abangke non khamthe nangkoklo Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan. Lapuson Karbi Anglong arat aphan chingvai ponpe pin pen jongsi longle le ponbom pulotangte non ephrang abangke ilitum akesung phetan chetong. Athema kedamtang an sitame longle peklo, cement a-factory pen chenglok, ha hydro project pen chenglok, halahai along ilitum thangnat amidu ta longle, pen boreng abasai kachoklem long kota ave, pen akejoi pen me kachethor long kota ave. Lake si aro methang mata ningjelo, dak ke thangnat ta ilitum ahin pen thang amidu ta longle, klarlo. Ante thang amidu ta ave pulotangte kopi aphanlo ilitum nge longle phelang chepek nangkok. Non Sainik School pusitame, Sainik School pusitame alongle dak chiri suri si dak pek nang. Anke ladak ke ilitum Karbi Anglong arat aphansi nangpachari longchotji pu alam ta ave. Lapen ladak a-fees le alam itum kali, ningkan isi pen lakh lakh atangka dak fees tu nang ilitum. Pulotangte kopilo ale dolang ke? Keduk kelak atum charlidun longle pulotangte Sainik School kebiji kopilo ale dolang ke? School aphan le khamthe kali. School mesen ke akenangsot lo. Central school vannon, mesen mesen ason vannon, akejoi pen osomar atum pachari long nangpo lapen dak laso a-school along tame ilitum dak Karbi Anglong asor si, mane ilitum Karbi pen Inglong arat atum sita select pen dak charli long nangpo. Non ke thang akeraikom ave, arnam akeso putangte a-school kevan kopilo, komat aphanlo, komat aphanlo laso school bipo ke? Hala abang selam. School le khamthe kali, bonta a-school abang komat aphanlo, hala abang paklang nanglang. Lahelo pini. Dasmen tum khamthe pon ba. Tangte BJP atum pulo, Karbi Anglong along ke development kevan aling sitame APHLC atum ke nang ka-oppose dunlok pu labangso aphuthak nangtum APHLC hoi pen pilo? Oh, athe dokoklo ente. Athe dokoklo, ka-oppose athe dokoklo. Non dak pulo, Sainik School along komatlo kacharlidun longji la paklar tha to. Seat pharo angbong pen Karbi Anglong arat, Karbi Anglong itum Karbi jasemet Inglong aso atum seat ko-anlo kelongdunji ke? La paklar tha. Lapen dak a-fees ko-anlo? Ningkan isi pen sika kep ma, sika ingkoi ma, sika pharo lo pining ke, ma lakh isi lo pining ke? La paklar tha. Neli ke lakh isi school charli un-e. Komane un nang to tahai, ta neli ke un-e. Sonsi penang atum un-e dei ke ante. Ante Sainik School dak nangkebi pen kopilo ilitum ale kelong thulang ke? Halaso alam abang paklar nang. Lasi ka-oppose pu thang alam, thang alam athe avepin pensi ka-oppose pu kalidet ke. Athe dolo, athe dosi nelitum open oppose lo. Lahelo.